kardom non aneng sound port puthot bang so sexual talk so long netum wang thulo lasi kado ga bi phanda nene bang kardom ping lo non studio long tum ga chitong don sar jay kathar lapen tum long do thulang sar long soning jai lapen ara songkro lapen nili samson teron lasi ladak question ang pale do ho alangli korte sarang jog inti lasi alangli ke Assam history puthak si jasimet nangkar jupon ladak padupon lo lasi itum north east along ke karbia khe lo ki ong nai busi hala the mikirs po kitab long tok kitok pondo lasi lasi anak ki ong polotang te koson si non bang ke itum a menan da vedet lo north east kali itum Assam itum mithang karbiang long district long anda non ke 44.60 vel lasi la so puthak karju padupon lo lasi nili sar phansi labang so a reply mate labang so question a reply mangke kathar sangho bansi nili pathan koi phansi tuning rig lo lake labang so lam misena lam lo misena a question lo ladak di mikirs polong Charles Lyell ke tok 1886 aning kan ke tok labang so long ki pu the first line lo ke cheng sia a sentence along the mikirs are one of the most numerous and homogeneous of the many Tibeto-Burman races inhabiting the province of Assam. Kasi ito. Laga ajir ding olam lahala bang sohut. Je karbi atum ong nay le. Ke ong nay ang bong latum ta isila one of the most. One of the most. Ke ong nay atum bong latum ta karbi atum ta isila. Seta ilitum non ke ong everett. Non ke ladak statistics along ke klang ke ilitum non ke karbiang long ang bong 4,50,000 vet ong epic hangjang bang boro tung ke 13 lakhs naga tum 25 lakhs apen khasi tum 1 million alang litung je pu million isiba ong enai seta 8 lakhs bang dui alang litung ta ilitum bang ong everett ladak lasi ke theklong ke aproman ke lalo akita bason ga preka de ulang sita da a history of Assam pu ladak ke to ladak page 54 along at the present day the word coast is a term of some ambiguity in Assam proper. It has become the name of a Hindu caste into which are received the converts to Hinduism from the ranks of the Kachari, Lalung, Mikir, and other tribes. Ilitum phanta coast ng Pinchong Lak. In Assam proper, it has become the name of lasi ilitum phanta ng Pinchong Lak lo amat ilitum KARBI Mikir pugai comrade ong everett layo. Lasi lasolam kupuson si ilitum aku halatum pan aku reconvert thekjima ko alam dakna juhala ang jokti lasi lasolam nelitum aprang benda mathabom lo lasi ju wasik achiklo kretro arni pining aningkan 2018 ladak nilitum CEM akehai upon isia memorandum P halabang so memorandum along nilitum number 8 page point number 8 along daketok do nilitum la pohelo kepu je we also urge upon you to take practical steps to reconvert those Karbis who have been converted into Assamia Shudra mane dumakai back into Karbis so that they will also be able to live in a respectable status as Karbis instead of living in a low caste among the Assamese and Bongosenas ignorantly. Budak ni tungke tok dunduk kipu alam del pohelo je converted pen ke akur kang dei si ceplang dunang kok teti hadak Sudra si ceplang dunang kok teti lapot si
hala Osomia tumang bong alia tumang bongo sena tumang bong elitum akur kang day ke doduna parte KARBI aku nang cirui tu et nang ji lapen KARBI ateng si aman ke do pen la si ke dolong ji pusi nili tu pu la si council pen la so ba akam claim nang ji ka ke van tu ke van aku nang apa cirui tu ji apan pusi nili tu ngepu lagi non ke alam bang ke council si initiative endang potema athema nut kapre ka dengan poisa tangka le ke dua lidat apa lapeng da ke ili tum adet ka che rai alam lo por la ke council tum se si claim nang po la long ili tum cultural society tum claim do nang po lapeng ke hala ason kapre organization tum ili social organizations tum an hempu mukrang association atum an ta claim melu aku KARBI kache wan thu ji aphan ili tum chini ili tum phan KARBI atum phan course pa che plan po ang akur ke bora pu deka pu irpo hajorika soikia pu lapen kakoti pu phukon pu dadu borua pu dadu lai hoi das pu irpo la pu yo singha pu irpo lason anke akur ta po an alam thebang mathadam ette chini dam ette po an ki jume doi ta gali for example deka po ge risomat po angela so deka tu pinia mahang the ka bangta deka hemle mahang thek lo pole te pinia mahang the ka bangta deka po si puji la pen ke sara moi ching ki won bangta deka po si puji angela ge alam theben che tonte la pen halapu bora po abang ge la ge juno thu muchok athema Purana long Varaha Purana long eto ke bora pu ke rumah pi pak apa sih pu nasi kopuson tong ilitum karbiatum la pa kapre tum phanta pak pu akur lagi piat lo ne ilitum la bangai juga juno da la bangai cikrong citoro isa meaning la pak pu pina ke la si la tum phan wan thu et nang ji an ke aman ke do pen alang li tum phan papet do long po la son sin li tum matha ili tum man ta lo claim nang tum tam matha lo sir tum la social organization la tum manda ke matha ke matha lo sita i tum ki dam pen ne dam check pen ke dare ke convert pu ho son pu ke dare ke itum heno dak ma de sir la se procedure process do ji asi ko son ben si tum ka che convince dam thu pola tum phan itum ka che pa ok ponje phan non ke alang tum itum ke chini lo la tum ke kachi chama khai lo aprang ke itum ma khai sai de lo pula hai thik a hok lo la ke dame non bang la tum bange ki crois sum thu krung ti la hen lo ka ma thai sum dam bang la ge li tum than o etik lo la ge awareness program claim o etik ching ki joy he men public a meeting long le ga ning ye da mi li lai hoi lam bang ke la si than pe mi hala lang litum man ta ilitum amunit lo ke ante nang pachi rui thu et nang la pulo ni mata non ta ilitum lang lor ta chini le arje ta non anta ilitum son nang nuk la ke hala tung ke deka pu kai kita deka inte la son opinion son kitab long tok do mala son specific index ki pi la so district long la pan kar video pula da mikir sa kitab long son la mikir sa kitab long so kan thegi mana di mikir sa kitab long do ke du lagi non apes ki ke langsung krung po non mat ke jam tena ladak do ho hala bang so 1886 aning kan lo la ke plain districts kachara long 728 do la pen select along 166 do non ke bangladesh lo basar la select ke salang kalang lo nang bangladesh lo la pen Kamrup district along ong Pikhangyang 10,587 do la pen ke Dorong district along 2646 do la pen Nagaon district along 35,732 do la pen ke Sipsagor along 22,909 do la pen ke North Kachar along 1,446 do la pen ke Khasi Jantai Hills along 12,840 do la pen ke along Kaprek Adim bang cricket bang Tom Kebra Troxy do
lason je halo suhut do ke dopik KARBI tu halo suhut sila puan 1000 nanti non ke dopik nang po Nang ke 21st century am. kami tiplang la ke ong everett ke la so songkor dep la pen la madhop dep atu KARBI atu fan convert pare Hindu pa jeplang pare la pu je ke cham halo su ke pu kush pu ke cham pu Sanskrit alam kuh po fancy ke cham pu kuh po fancy ke pu la kuh pen si kos pu ke pu nang ho je la ke cham ta ho Yang ke isi mah hume mi alam mang la lo la tum non ke khai jeplang la di ko sa tum da. Isi khai tia metha alam dunai la tum alam ko sa tum ke la si alam abi alam ta ve address ta ve culture ta ve la tum ke la ko jing thang don jam sun jing thang dun jam aja ka tum ha kokrejar na tu ke do tu nge kokre boro son se ke jing thang la ko son alam itu ko so Nili nangkap jadi mangala halap kene kacili kang tu mangala drafting apa tak kopi si ceplang lah drafting apu thak la non elitum election council election kape doji la pen voter list ka silam a law drafting committee bi lo sita alang litum la drafting committee pen council pen notification ki pi ke chok che u bang ke hala paragraph 2 sub paragraph 7 along ki puke tribal alidar atum la pen traditional tribal association tum pen tribal organizations tum fancy chingki nanji la solam la so lo ka selam hutki pusi pu amar alang litum ke kir the dang amunit tum handa opinion hang thula la pe la pe handa ke pu ke scheduled district 6 scheduled district arlo ke do atum apa namanya la KARBI anglong arlo amunit tum mansi arju chop ni la ta tribal no mansi arju chop nai pu ada ka to amala tum bang epir the dang amunit tum handa opinion hang thula la pe angala da ke kadu ita kipu ke stakeholders pulote lage nange che podun hok nange podun binong pote ne seta sik scheduler loke tribal tum hano na podun binong ke ason kaprek atunge nang podun binong kalilu la nang ludun talong lelo da pam la nang ludun long le la tunge la ke nang ludun long le pulote vota ke jogia rata vela ko nang chingwa hinda kam se be long la si pinine litum monerlo akehai CM akehai phani tum lo pidam lo laso notification e cancel nangi akaprek a notification tribal atom fancy consult chop nangi chingki chop nangi chingki pon chop nangi a notification peklang tu nai pusineli tum choning rilo la pen CM ta lang potante pusige pu la hele ya lam ke la pen nilitum 24 plus organization tum ke a member ha dak ke plan dun vek long nangi pusi ne tum pulo alang li mat chingwai thulang pusi pu ko son no ne ke plan ke man tu adena atare kan se da tu nang phat nang bachini tu posa te la andin arni ge nang pupe la MSC bang inquiry throk do la tum pen chingwai la pusi pu la pen sir ela isi hini comment theklong ajak tum election alam ke ninjeri pu ko pilo sir amining ke da ka lagante nelita chini ne election alam ge lage awareness program alam lage college along university along public along seminar along anta la pen news along ta lage chingkimi lage kopini 24 plus atuma boss tu da kali lage la tuma lage kacho reserve boss tu da kali lage ili tuma hadi ili tum kacho reserve chom boss tu da kali lage all track lage job ta chingkimi la muthe la so atum organization da atum boss tu pu pe det nang ji sir nali tum ke la ki thudun je phase election lam ka dinge lomanda e do e thur ji pu pe det ke election alam muni tum chini nangi la ke pu la so alam atumi hata ile tum talk show long pulo Indian army tum KARBI anglong survey et lo akitab so pe klang la pe han la dak pulo KARBI atum ke kachini neta akele litupik extremely low. The awareness level of awareness is extremely low. 2007 aning kansi la solam ge pu ne la newspaper a chapter no ande chibi koklan la si ili tungi chini ne dat khangyang la si dake election pulete poisa ka chuhang por pa si ti
Aku election ke hai kasi tidun ke lagi ke choji apa kasi ke kami claim je apa pun mata tek. Lasi democratic country boleh lagi election apa ke tiup na dulu sah. jok ta dulu. Aku lagi kapacini beg ni ira pan. Pacini wek nangi cingkiri pun lagi pune lo. Alang li cingkiri po banggai alang li ke recho room sige do ba autocratic amunit son no democracy room lagi do kali tak lah. La pen isi la so tu ya ta lim chi than lo la sa ko chi than gang tung mang la han lo non la 30 bang asap so akin aka asap so mane pura si ginang ko hai kado ga vita phanta la sila article 30 la UN United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People polong do asila so puthak la article 30 bang than pakla tha bo si rong asartung nanga chuni ri disa Article 30 bang la hello pulo non ilitum dai claim na ya kam dolang la ke United Nations principle et lo la ke dak rong wang po itum KARBI rong ke serwan kep do la pen habilong ria mei do richo pin po mei do alang litum pen apenching wai de tik ke alang litum jong si hang hete pewang ta me pu pete Indian Army dak nange dora nange up kado nange theng la puson ke long lik usi dak ke top do la article 30 long si do la article 30 long ye United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People pola la so kitab so kado vitan ladak 24 plus organization tum ba 6 schedule implementation committee tum long wang lo te lage nang long rep ji kado vitan la sinon ilitum ke la claim nang po ya la command order men si la police army police one variety kilo la da nang ge da ke ilitum alpha puta do police army atum ke thek lok pen mane jar so suspicion kalang malajo po anta abop ta mi apen abop ta la pan bisar long lek pa lo do la si pheri memi kangyang ilitum lam ka chuning gen ta la pu Inke non ke lason si wang thuju le sir situation mang ke suppose la non ke rong dampo konan mala kaching thur thia rong mang ke la police army to manga le chen thuderi ti itum KARBI pi phan la son ka chulang rem ta doko chulang rem de popa thilo ti lason a case de olo sar la si la so puta itum ko son si ituma khe phan isi beta ke me itum ke pale dam thu po lage nege chini neli ga chini ga aprang ke la puson a case ke do tang an ko nat loma ke do son kapi titang la pen kacolang rem ke dotang la an arong tin amunit dum ta phere repin pen a list amen asar bura amen la pen kopiar ni si la ka cheplang ma la tok jir pen asithi le ke tok piding wara nangi la puali muthe alang litum birta nang pinangi anke ilitum ha America UNO along United Nations along ilitum la peklang dun long po hadak peklang dun lo te hadak pen ke isi opini ke claim thegi doji lason thaksi ilitum ke karbiang long bang ke thang ta claim unde det la so kam heta bang Manipur Arunachal Pradesh Nagaland Mizoram Tripura Meghalaya pen anke la pen Assam Bodoland pen ta lai hui ke bang claim at le karbiang long bang na le claim la so kam alo sar ni langkar judun je bang ke pinangan amune tum mane 6 schedule la putak bang ka chini tum da loma chini tum kachini ne tum ta dola tawla 6 schedule la putak bang mane ke claim kon chun loma mate ko son loma pu ke claim la bang 6 schedule ke la ke ilitung ke long tang da jir ding pik le aja tung ke ma thalo 6 schedule ke long nang ji ko le ke long ji phan le tu ke da ka che song ka li long at le muthe a 6 schedule ko puson si ke claim nang ima ingraji pen ke implementation pulo ata a paragraph ang deng pi a log hala ko pinido hala so teng pen ko pi si ke claim nang ima hala so kam bangke karbiang long atum claim council tum claim kelang MLA MP tum ta claim kelang la ke la si pe claim nang la si ke cheng si ke la paragraph 2 sub paragraph 7 helo la si non nelitum ke cheng si la paragraph 2 sub paragraph 7 pen la election ka pedo allo la pen voter list ka selam allo petang ra la ke chia so amen an ke amen than lap nangi po kamang sini tum non claim bo
เป็นตุมิเลยสาดีตุมิอะไรกันซ้ำเงินใบนี้ตัวมาคนนี้พันเบียร์ตานังลดทุเลยนังผลิตทุลแล้วสิซิกซิดุลก็โซโซก็ปอนสิการ implement มาละรองอาสาพุทธักละเป็นเรโจปินโปละเป็นลองเล็บพุทธักละให้ได้มีก้อนจุนมาปสิเบียร์ตานังแค่นังละไป implement unji ma un ema la so puta konsep process lo ma psen kar long lia lam ha long le lam man de claim nahi do lo lante first thing ke ilitum karbiatum along learon karbiatum along learon ke serwan ke rong asara tum si mekara tum pan long le bak ji hala so ron ilitum che en thu the tik ke nona teng ke ilitum long le ke bang nang cherai dun bom po la puya la ke chok che lo 1953 aning kan ilitum Assam Land Revenue Regulation and dun that ilitum a law se che pang tang nang ji amat Assam Land Revenue Regulation and dun to that amat ilitum amethang a law an ke che cancel la amat a prang ben ke long tang apotta apata ilitum a richu pen rong asar pen ke long tang apata anta ilitum che cancel la hala bang sor ni July inkoi rai si 1953 aning kan la la he pen ako nang pudun thuli lo nang li tum ke sik sidul si ke claim bom lo sita me long le da pilong le sipu hala patta da long thula ke chia tum ta si ko sona sik sidul si ke claim thu rong lo ma patum da nu bai ni tu nai pudun thu tum la ke chok che lo la eson ke la lo la 1953 ning kan Assam law and nun thu rong la pen 1959 aning kan ako Mikir Hills Transfer of Land Act to Silam to that Parukresir kebra pokebra keb aning kan amat haladak bang atum phanta kechia atum phanta long le pi me pada puthro lai la ang hala so allo bang paket Supreme Court la pen High Court tumta la cancel at lo non elitum la cancel council si non notification pen ken notification piraha la bang so lo pa cancel that nangi la pen elitum customary law teng pen long le ke bak allo ako che to that rahala Assam Land Revenue Regulation bang ke elitum cancel to that nangi to ma porta lan sing ton ni kong lo la si non bang ke la bang so bang ke lan si kang ton si mo ang thun ka prek du thuji la si nang li tum nang ke lang don tum man ta me ni tum ma hin pen choro perfect lo ako la comment ta me bunang pidun question ta me na pidun lubam na judum ta me la kenang so la comment an pen tum na thekan pen nang li tum phan nang pachini thu ko pen dagi li tum studio long wang ra nang participate do ta me ni tum thang da digdar de la ma phone number somor nang pipen contact kala la pan si dekang tam lo kardom